Szanowni Państwo, pozwólcie, że rozpocznę od pytania do pani Marii Krośnickiej, do osoby, bez której, tak jak już wspominałam na początku, pewnie nie mielibyśmy okazji się tutaj spotkać i obejrzeć tak wspaniałego filmu. Na początku widowisko teatralne w plenerze, później niejednokrotnie Państwo występowaliście na różnych scenach na Pomorzu, na Kaszubach, ale nie tylko, także i w Polsce, aż po film. Tak naprawdę można by powiedzieć, że Kaszubskie Wesele to próba rekonstrukcji obrzędów weselnych. Wesele. Czy Pani też tak realizowała ten film, to przedstawienie? Taka był gdzieś ten zamysł, żeby gdzieś nie odeszło w zapomnienie te wszystkie elementy tworzące obrzędy weselne. Cała przyjemność jest trochę pomarzyć, powspominać. Wczoraj mój starszy syn powiedział, że to, co on pamięta z dzieciństwa, to dzywcze i miedza Hanka se żeni, dzywcze i miedza Hanka se żeni. A to już nie Hanka se żeni, tylko Wesele Kaszubskie, które faktycznie, tak jak powiedziała tutaj pani, początkowo było projektem. Scenariusz napisał Tomasz Fopke i mieliśmy pokazać, jak wyglądało kiedyś wesele na Kaszubach. No i było to w plenerze w Kochanowie. Projekt się skończył, graliśmy to na scenie, graliśmy w październiku w Tarnogrodzie, na Sejmiku Teatru Wsi Polskiej. Byliśmy tam jako jedni z 12 zespołów z całej Polski. Jest to ogromna przyjemność poznawać te teatry wiejskie i obrzędy, które są i skonfrontować się z innymi. I wesele. No, tu przypadek zupełnie, kiedy pan Richard i pan Tomasz zjawili się w Luzinie i pytają, czy nie mielibyśmy ochoty zagrać w filmie. Nie ukrywam, że moim marzeniem było, żeby zespół nagrał film. To było moje marzenie od wielu lat, a jeszcze w skansenie we Wdzydzach. I też marzyłam o to, żeby to wesele odbyło się w Dworze Luzińskim, którego fragment zobaczyliśmy. I mówię, że bardzo będzie miło, jeśli kapela Sierakowic nam zagra, bo tak jak powiedziałam, jest to wspaniała kapela i dziękuję Ci, Irenka, że pozwoliłaś nam całej kapeli. W ogóle dziękuję za to doświadczenie. Ogromne, inne i cieszę się bardzo, że zespół mógł zmierzyć się z nową, inną formą i dziękuję całemu zespołu. Dziękuję naprawdę za wszystko bardzo, bardzo gorąco. Czyli Pani Mario, marzenia się spełniają. Tak, tak. Przekonałam się nie pierwszy raz. Jeśli człowiek marzy, to marzenia się spełniają. Były Bdzydze, był dworek, były to naturalne warunki i co najważniejsze, że nie było strojów kaszubskich, bo określiliśmy sobie czas, że jest to początek XX wieku, wtedy, kiedy strojów nie było. I tak już razem we Wdzydzach doszliśmy do wniosku, że to będzie najlepiej. I moim marzeniem jest jeszcze jedno, żeby ten film miał polskie napisy, co można dorobić, żeby był promowany w całej Polsce. Wtedy będzie super i nie będziemy słyszeli tego, co słyszymy nieraz w Tarnogrodzie. Fajnie, wspaniale gracie, ale my was nie rozumiemy. Więc panie prezesie, warto jeszcze dodać napisy i wtedy myślę, że Kaszuby będą bardziej znane. A ja dodam, że marzenia się spełniają, więc i może to marzenie się spełni, Pani Mario. Tatiana Slowin, reżyser filmu. Tatiano, trudno było połączyć dźwięk, obraz, aktorów? Było, no, na pewno było to wyzwanie. Tutaj nie ma co ukrywać, tym bardziej, że my musieliśmy sobie narzucić potworną dyscyplinę czasową. Dlatego, że zdjęcia do tego filmu zajęły nam 2 dni. Tylko, szanowni państwo, 2 dni, tylko a efekt niesamowity. Tak, tylko tyle mieliśmy. I to, co jest, to, co było wspaniałe i o czym warto powiedzieć, to to, że my wprowadziliśmy też sporo zmian w scenariuszu, dlatego że scenariusz przygotowany przez Tomka na scenę
No, musiał też zostać odrobinę zmieniony, żeby odpowiadał językowi filmowemu. I dodaliśmy między innymi bardzo długą scenę przygotowanie panny młodej. To na scenie trwało krócej, a ja chcę powiedzieć, że było -7 stopni, -7 albo -8 stopni. Te chaty to nie są chaty ogrzewane, a nam te panny wystąpiły w cienkich koszulach. Wystąpiła nam też w cienkiej koszuli Nadia, nasza gwiazda z czołówki filmu i z przygotowań. Nadia, widziałam ją tam gdzieś siedzi z Nadio, tyłu. pokaż nam się. Tak, A, Nadia, brawo. Tak, tam jest Nadia. Najmłodsza artystka. Nadia goniła za kotem na początku filmu między innymi. I to też był problem. Problemem były te warunki, no, był po prostu mróz, ale też Iwona, Bartek, Mateusz z muzeum robili wszystko, żeby nam tę pracę ułatwić, za co dziękujemy. Natomiast to, co jest fantastyczne, to że aktorzy niektóre swoje kwestie po raz pierwszy zobaczyli we Wdzydzach, bo zmienialiśmy tekst i Marek musiał się sporej części tekstu nauczyć na miejscu. I mnie cieszyło to, że z takim entuzjazmem się podchodziło. Taki duży entuzjazm było od strony aktorów. Kiedy mówię, Pani Mario, co możemy tu zmienić? Możemy zmienić tak, możemy to wykreślić, to dodać. Niesamowicie szybka reakcja była zawsze ze strony Pani Marii. I to było fantastyczne, natomiast to, co naprawdę było ciężkie, to był czas i to był mróz. Pogoda. Ale my przyjęliśmy taką taktykę, bo wiedzieliśmy, że to jest taka szalona praca, że po prostu róbmy szybko, zanim do nas dotrze, jak bardzo to jest szalone. Ale no, udało się. Udało się nam były to jakoś wielkie i gorące, zdjąć. więc myślę, że Państwu też się podobało. A efekt niesamowity. To, co już Panie wspominały, Panie Maria i Tatiana, kostiumy, dbałość o zachowanie realiów epoki, to Pani Iwona Klinger i z Muzeum Skansenu we Wdzydzach. Pani Mariu? Tak, to było takie dosyć szalone, kiedy kilka dni przed realizacją dowiedzieliśmy się, że będziemy kręcić film. Oczywiście skorzystałam natychmiast z internetu, zobaczyłam, co robi Teatr Zuzina. I jednocześnie dowiedziałam się, że ma być to realizacja jakby historyczna. Nie znałam Pani wtedy jeszcze, trochę się przeraziłam, mówię, Boże, jak te Panie zaakceptują mój pomysł, żeby jednak wejść w epokę, zrezygnować z tych strojów kaszubskich, które są bardzo piękne, ale nie są jakby historyczne w tym momencie. I chcę Paniom bardzo podziękować za to, że Panie łyknęły ten pomysł. To są zrobione przez mnie jedynie słusznie kaszubskie kwiaty w kolorze modrym, papierowe oczywiście. Ja to... tak, pachną papierem, muzealnym papierem. Dla mnie to było też bardzo takie fajne doświadczenie, ponieważ no, pojawiły się na planie jakby 3 kobiety, tak? I to, że weszłyśmy w jakąś taką komitywę już po 10 minutach było wiadomo, że działamy w jedną stronę. To było bardzo, bardzo fajne doświadczenie, bardzo też takie budujące. I myślę, że to też taki przyczynek do tego, że to tak szybko się udało, prawda? Dla mnie takim ogromnym wyzwaniem było ubranie tych wszystkich ludzi, których na oczy nie widziałam przedtem. Nie miałam pojęcia, jakie mają wymiary, czy są wysocy, czy niscy, czy są chudzi, czy grubi. Nie wiedziałam, jakie role będą grały, więc tutaj, no Państwo może tego nie widzą, ja widzę te niedoskonałości. Niektóre kostiumy są współczesne, robią tylko takie wrażenie historycznych, ale jakoś się ograły. Natomiast tutaj też wielki ukłon w stronę pań, ponieważ w teatrze w Luzinie panna młoda gra w sukni współczesnej, takiej tiulowej, a historycznie suknia ślubna na Kaszubach była czarna. Jak ja zobaczyłam te miny po mojej propozycji czarnej sukienki, to było po naszej pierwszej rozmowie, to natychmiast poszłam do garderoby i zrobiłam sukienkę w innym kolorze. Znaczy to nie były suknie, bo wtedy nie były suknie, tak? To nie była cyławna suknia, tylko bluzka plus spódnica, tak wtedy się panie nosiły. I myślę, że to jakoś zagrało na tym ekranie. No dziękuję serdecznie.
Myślę, że to był też jedyny sposób jakby cofnięcia się w epokę, żeby te nasze naturalne scenografie, naturalne plenery były spójne i kompatybilne. Dzięki temu to jakaś taka no, scenograficzna całość jest, plastycznie. Dziękuję. Dziękuję Paniom za tę współpracę. No i aktorzy, nasi aktorzy, pan Marek Zelewski, ksiądz narrator, ksiądz... Sceniczny zaznaczam. Dobrze. Ale droga wolna, wszystko jeszcze możliwe. Ale rola bardzo taka wiarygodna, bardzo dobra. I pan Teofil Sirocki. Panowie, oprócz Zimna, coś jeszcze wspominacie? Coś jeszcze zapamiętaliście? Coś, co było miłe? Coś, co było trudne? Coś, co było inne w porównaniu do dotychczasowych panów takich scenicznych doświadczeń? No, myślę, że cieszymy się przede wszystkim z tego, że udało się ten projekt mimo wielu przeciwności zrealizować, bo przeciwności przecież były, prawda? Począwszy od temperatury, od pogody, tak, od też stanu pani Marii, bo nikt tu o tym nie mówi, ale pani Maria była chyba 3 tygodnie po ciężkiej operacji serca i był taki moment, kiedy no, nam się trochę ziemia zatrzęsła w posadach, bo naturalną koleją rzeczy martwiliśmy się, czy wszystko będzie dobrze, ale dzięki Bogu było dobrze i w zasadzie po takim krótkim czasie rekonwalescencji pani Maria no, była z nami, mimo tych warunków, także brawa dla mnie. Cieszymy się też z tego, że udało nam się do tej całej naszej kultury kaszubskiej kolejną cegiełkę dołożyć. Bardzo ważne jest to, że ta prawda historyczna, o której pani Iwona wspominała, przyświecała nam cały czas przy realizacji tego projektu. Ja wyznam szczerze, że jak zobaczyłem zasoby pani Iwony w sensie bogatej szafy, że tak powiem, różnych ubrań i strojów, to byłem pod wrażeniem. Jak też zobaczyłem przychylność pana Bartosza, który naprawdę był całym sercem z nami i też od rana do wieczora pomagał w czym mógł, to w takich momentach, proszę państwa, serce rośnie, no, że ludzie potrafią się tak zjednoczyć. Prawdziwą wartością tego zespołu, proszę państwa, jest też młodzież. Ja jako człowiek, który ma nieco więcej niż 18 lat, jak widać, niestety, cieszę się bardzo z tego, że udało nam się pozyskać do tej gry aktorskiej właśnie to młode pokolenie, które nie bacząc na trudności, na to, że czasem no, też mają mnóstwo zajęć, prawda, że potrafią odłożyć tego Facebooka, że potrafią wyłączyć TVN na chwilę. Chwała im za to, proszę państwa. To jest wspaniała, prawdziwa polska, kaszubska młodzież. Takie będą Rzeczpospolite, jakiej młodzieży chowania. Brawa. Pan Teofil Sirocki, dobry mąż, swat z naszego wesela. Może powiem o doświadczeniu, jakie teraz mieliśmy i w ogóle gry w tym teatrze, w którym gram już ponad 13 lat. Więc pierwsze nasze takie inne nagrywanie to było nagranie Dziewczę Mieza w Radiu Gdańsk. I było to też dla nas no, takie przeżycie, to się zupełnie inaczej gra niż na scenie, gdzie gramy wiele sztuk, gdzie ja się dobrze czuję, bo wchodzę głęboko w rolę. Natomiast tam, w Gdańsku, powiem szczerze, że tekst, który umiałem na pamięć, to trzymałem cały czas kartkę, która mi tak latała i było to trudne. Na szczęście tego nie było widać i nagranie księdza Sykty, sztuka, która jest, no w ogóle sztuki księdza Sykty są arcydziełem, bym powiedział. Nawet nam, krytycy, jak tam na festiwalach braliśmy udział, to mówili, że dlaczego wy się za klasykę bierzecie? Bierzcie się za coś lżejszego. Ale mi się wydaje, że ksiądz Sykta
był tego wart, bo oprócz nas nie słyszałem, żeby ktoś go grał i się cieszę, że to robiliśmy. A teraz nowe doświadczenie. Pierwszy raz nagrywaliśmy to i z takim niepokojem dzisiaj tu przyszedłem, bo mówię, no co z tego wyjdzie? Nie dosyć, że zimno, że myśmy chuchali sobie w ręce i wiele rzeczy, żeby to jakoś wyszło, to ja się cieszę. Wyszło lepiej niż myślałem. Tutaj pani reżyser już po cichu dziękowała. Szanowni Państwo, z tak genialnymi aktorami, pod tak genialnym przewodnictwem pani Marii Krośnickiej, Tatiany, pod okiem Iwony Klinger, pani Iwony Klinger, no musiało wyjść arcydzieło, szanowni Państwo, i myślę, że tak to odbieramy, że Kaszubskie Wesele wejdzie do klasyki. Mam nadzieję, że nauczyciele też języka kaszubskiego będą korzystać, wykorzystywać ten materiał, bo jest naprawdę tego warte. I pan Łukasz Richert z Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, koordynator tegoż przedsięwzięcia. Ja chciałem się tutaj też dołączyć może zacznę od tych marzeń. Są tacy na tym świecie, którzy mówią, uważaj na swoje marzenia, bo się mogą spełnić. I rzeczywiście gdzieś kiedyś z tyłu głowy też miałem takie marzenie, żeby zrealizować film, ale będąc tu w tym miejscu, w tym gronie, też chciałem jakby podziękować już wymienianemu Tomaszowi Fopkę za to, że jego rola w naszym weselu Swata była taka owocna, bo szanowni Państwo, nie każda miłość prowadzi przed ołtarz, ale on tutaj zauważył, że tutaj będzie iskrzyło i rzeczywiście się udało. Mimo tych trudnych warunków udało się nam zebrać, wszystkich partnerów poprosić, wszyscy wyrazili zainteresowanie, udział, chęć. Włożyli naprawdę dużo serca i za to chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim aktorom, pani Marii, wszystkim przedstawicielom z Muzeum z Wdzyc, bo to była naprawdę taka siła, o której tu już też Marek mówił, która po prostu nas niosła. I jeżeli gdzieś my potrzebowaliśmy znaleźć rozwiązanie, bo były oczywiście sytuacje jakieś trudne, w których potrzeba było rozwiązania, to ono się właśnie w tym momencie znajdowało. I to grono aktorskie, tutaj zarządzające tą grupą, potrafiło to wyprowadzić, więc bardzo serdecznie dziękuję za ten wkład pracy, za udział, za zaangażowanie. Państwu serdecznie dziękuję za przyjście dzisiaj do Filharmonii i za to, że jesteście dzisiaj z nami, bo jest to jednak dla nas bardzo, bardzo ważny dzień, ważne wydarzenie, więc serdecznie dziękujemy za obecność. Taka jedna drobna uwaga. Pan młody nie był bigamistą, ale dwie są kobiety. Jest Dorota i Mariola i obie grały. Po prostu zdarzyło się tak, że siostry bliźniaczki, nawet jak są problemy zdrowotne, to potrafią się zmieniać. I tutaj coś takiego się zdarzyło. I dziękuję Marioli i Dorocie, bo obie grały. Także... Dziękuję Pani Mario, że Pani to wyjaśniła, bo nie ukrywam, że przed pokazem zadałam pytanie właśnie Pani Marii, że tutaj w obsadzie mam dwie panie młode, Panią Mariolę i Panią Dorotę i właśnie stąd wyjaśnienie, że to siostry bliźniaczki i obie naprawdę zagrały w naszym filmie. Tatiana, jeszcze tak? Coś, co też jest warte podkreślenia, to my mówiliśmy o wielkiej roli pracowników z muzeum, ale na pewno już nie jedna osoba zauważyła, że Bartek Mateusza chyba dzisiaj nie ma z nami, ale Bartek, Mateusz i Iwona także zagrali w tym filmie i się bardzo wzruszyła Iwona w kościele. Także to też było fantastyczne, że no, oni te swoje role też wymyślili, tak, już na miejscu podczas grania. My wiedzieliśmy, że wesele nie może się odbyć w dworze w Luzinie, o czym marzyła Pani Maria, ale ten dwór w Luzinie trzeba było pokazać. No i Bartek i Iwona fantastycznie zagrali Pana we dworze
i służącą, ale żeby jakby tych ciekawostek stało się zadość, to nie jest tylko tak, że to 3 pracowników zagrało w tym filmie, bo zagrało ich 4. Proszę Państwa, na samym początku filmu i też tam gdzieś na końcu przy tej karze występuje Miśka, richtig muzealny kłet, albo w pełni profesjonalny kot muzealny Miśka, co kosztowało też troszeczkę zachodu, bo trzeba było specjalnie karmę dla Miśki przynieść, głaskać ją, wrzucać ją w kadr. Ja mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnych obrońców praw zwierząt, ale Miśka też nam w tym filmie zagrała. I bardzo ładnie zagrała, wrzutów nie widać, że tak powiem. Szanowni Państwo, czy może macie Państwo pytania do naszych twórców? Ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie? Nie ma. Może nie pytanie. Ja proszę Państwa, oczywiście dziękowałem za ten film przed projekcją, ale to wydaje mi się jeszcze bardziej, że on jest fantastyczny. I ja myślę, tak jak Pani Maria mówi o napisach. Ja myślę, że tam powinny być napisy polskie, ale myślę też, że powinny być i angielskie. Panie prezesie, To na pewno da się zrobić, to na pewno da się zrobić. Jeżeli chodzi o pytanie, to my tutaj z Panem Stasiem się zastanawiamy, czy to była Baśka, ale chyba nie, bo tam były 9. chyba pan Mieczysław Bistroń grał, to była Odzywki Baśka. były Baśki, tylko że moi koledzy w Baśkę nie potrafią grać i dlatego ja miałem odzywki od Baśki. Ja Kto wygrał? Kto wygrał? Ksiądz? To było w okolicy Wielkiej Nocy, trzeba było dostać rozgrzeszenie, więc pewnie ksiądz. Ale ja pragnę zauważyć także, że to było wesele i ono nie było tylko zagrane, odegrane. Teatr faktycznie się tam dobrze bawił. I ja sama nie wiem, w ilu miejscach w tych przezroczystych butelkach była woda, więc te 9 mogły się znaleźć w kadrze z rozmaitych innych przyczyn. Tak, przyznaję się, że oprócz wody były płyny o wyższej wartości, dlatego że było tam bardzo zimno. Ale oficjalnie powiedzmy, że była to woda. Tak, była woda, ale później, kiedy nocowaliśmy, to duża integracja była między kapelą i zespołem. Kapela grała do rana i w pewnym momencie podziwiałam akordeonistę, który położył się, zasnął i grał. Jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, proszę Państwa, to był nasz pierwszy raz. Można powiedzieć, że grupowo był to nasz pierwszy raz, dlatego że Teatr z Luzina pierwszy raz zagrał przed kamerą. My pierwszy raz zrobiliśmy taki film, a Paweł Gruba pierwszy raz skomponował muzykę do tego filmu. Pawle, pokaż się jeszcze na chwilę. Plan był taki. Paweł, słuchaj, weźmiesz bazunę, zagrajesz nam coś, bo my chcemy, żeby tam był taki nasz richtig kasiepści instrument. Paweł trochę się zastanawiał, potem dzieknął pynaś. No wezna. Okazało się, że skomponował tę muzykę i mówi: słychy, wezna do studia Radia Gdańsk, bo tam dogrywaliśmy muzykę, i zabiorę ze sobą akordion, bomben i wezna tyś bazuna. Po czym pojawiłam się w studiu Radia Gdańsk, a tam był Paweł i miał ze sobą akordeon, trąbkę, bazunę, klawisze, bęben, werbel, talerze i on na tym wszystkim zagrał. Czyli jednym słowem człowiek orkiestra. Czy jeszcze Państwo macie jakieś wspomnienia, z którymi chcielibyście się z nami podzielić? Panowała świetna atmosfera. No jeszcze to już zaraz Ci dam. Kapitalna atmosfera i tak podziwiałam wszystkich, że nikt nie narzekał. Nikt. Zupełnie to było tak niesamowite, jak przyjechaliśmy następnego dnia do domu. Pyta mnie syn, czy ja jestem bardzo zmęczona. Mówię, nie, było bardzo fajnie. Wcale nie czuję się zmęczona. Naprawdę było super.
Ja natomiast chciałem się trochę tutaj, w tym miejscu poskarżyć nie na grę w tym filmie, tylko jak byliśmy w Tarnogrodzie i kiedy pokazywaliśmy tą sztukę, to jeden z członków jury powiedział, dlaczego wy to gracie? Przecież to jest język martwy. Proszę Państwa, czy to jest język martwy? To nas mocno zabolało i dlatego to tak pamiętam i dlatego tak namiętnie chcę jak najwięcej grać i jak najwięcej pokazywać, że my normalnie na co dzień po kasiepsku godome. Brawo. Szanowni Państwo, dziękuję Państwu za dzisiejszą obecność. Dziękujemy aktorom. Dziękujemy. Jeszcze Pani, tak? Pani Maria? No, zapraszamy na poczęstunek. Tak, ale nim jeszcze to chcielibyśmy wszystkich aktorów, ja będę Państwa wyczytywać, zaprosić na scenę i podziękować. Jeszcze raz chciałem bardzo serdecznie w imieniu Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego podziękować Teatrowi z Luzina, Muzeum Zewdzyc, Tomaszowi Fopkę, fotoreporterom, kamerzystom, muzykom, całej naprawdę szerokiej ekipie. Zapraszamy Was tutaj wszystkich na miejsce, żebyśmy tu wspólnie sobie zrobili takie rodzinne, weselne zdjęcie. Szanowni Państwo, zapraszam na to rodzinne kaszubskie zdjęcie. Zapraszam Państwa. Mariola Kołacz, Dorota Kołacz. Pozwolę sobie już tak szybko wyczytywać, a Państwo zapraszam Państwa tutaj do nas do przodu. Dawid Kołacz, Marek Zelewski, Gizela Stenka, Mieczysław Bistroń, Patrycja Kotłowska, Natalia Tyszer, Nadia Stenka, Sabina Płotka, Mateusz Kołacz, Teofil Sirocki, Sebastian Kos, Lucyna Dragan, Lucyna Gruba, Kacper Gruba, Sławomir Jankowski, Oliwia Kanzorra, Anna Bizewska, Łucja Danilczyk, Anna Danilczyk, Krystyna Potrykus, Kamil Sorn, Maria Wittstok, Beata Kanzora, Bartosz Stachowiak, Iwona Klinger, Mateusz Słomiński. Szanowni Państwo, zapraszam operatorów Michał Kąkol, Rafał Byczkowski, Artur Byczkowski, Piotr Lewna, Leszek Bober. Zapraszam Państwa tam, tak? Zapraszam Panią Krystynę Potrykus, choreografia. Pani Iwona Klinger jest już z nami, kostiumy. Paweł Grubba, muzyka. I oczywiście zapraszam członków kapeli Kaszubskiego Zespołu Pieśni i Tańca Sierekowice pod przewodnictwem Witolda Tredera. Zapraszam Natalię Wentę, Krzysztofa Marszka, Pawła Grubbę, Tomasza Kreftę, Macieja Kuchtę, Tatiana Slowi jest, pani Maria Krośnicka. Proszę Państwa, brawa dla naszych aktorów, operatorów, zapraszam dalej, dźwiękowców, reżyserów, scenografów, choreografów. Brawa dla wszystkich, którzy byli zaangażowani w powstanie tego pięknego, można powiedzieć, dokumentalnego filmu. Proszę Państwa, ja chciałem podziękować całemu zespołowi i Teatrowi Regionalnemu z Luzina, kapeli, wszystkim tym, którzy się zaangażowali, ale szczególnie podziękowanie dla pani Marii Krośnickiej. Pani Mario, marzenia się spełniają. Gratuluję. To kolejne duże przedsięwzięcie, które zrobiliśmy wspólnie z panią Marią i z całym zespołem. Ja ich wszystkich znam, już byłem na tych weselach parę razy i na prawdziwych też. I doskonale się wszyscy bawili. Panie prezesie, my pamiętamy, że będą napisy w języku polskim i angielskim. Można dorzucić również niemiecki, panie prezesie. Tak? To na pewno będzie pan pamiętać. Jeszcze raz dziękuję całemu zespołowi i pani Marii. Bardzo dziękuję.
Ja pragnę się przyłączyć do życzeń, które składał wójt i jako przedstawiciel mieszkańców gminy Luzino dla pani reżyser mam tą symboliczną wiązankę kwiatów w nadziei, że to jest początek współpracy z naszym teatrem, czyli awansem te kwiaty dla pani jako początek współpracy, a wszystkim aktorom i zaangażowanym prześcig obelny Igłę. Ja też tutaj mam takie chyba dla osoby najważniejszej w tym filmie, dla księdza, za tą grę aktorską, ale oczywiście gratuluję wszystkim. Tu Marku dla ciebie ze względu na KPSW. Zapraszamy Państwa do zdjęcia, do wykonania zdjęć i po zapraszamy na poczęstunek w sali obok. Z tego co wiem, to przy poczęstunku kapela Sierakowicka też zagra. Pięknie! To tym bardziej Państwa zapraszam. Pani Lucyno, mam propozycję. Brakuje w tym zdjęciu rodzinnym Tomka Fopkę. Tak, zapraszamy pana Tomasza Fopkę. My jeszcze jako zespół chcielibyśmy bardzo podziękować pani Marii i pani Krysi. Jest tu z nami. I pani Krysia, bo my jesteśmy, ale bez tych wspaniałych kobiet nas by nie było. Musi być dobra duszka, a najlepiej dwie, żeby nad tym wszystkim czuwały. Dziękujemy. Dziękuję Pani Ewo, dziękuję za czujność. Tomek Fopkę niejednokrotnie dzisiaj był wymieniany. Gratulujemy i dziękujemy za tę sztukę. Wydaje mi się, proszę Państwa, jeśli będzie taka jedność Kaszubów, to Kaszubi wiele zdziałają, nie tylko tu w Wejherowie, bo tak jak marzyliśmy o tym, żeby tu w Filharmonii była premiera, pierwszy kongres kaszubski w Wejherowie. W czasie drugiego kongresu, który był, w Luzinie nadano imię Leona Ropla Bibliotece. I słuchajcie, to jest 25 lat po kongresie i mamy premierę filmu. Także to jest super i zarząd główny i zrzeszenie i ci wszyscy, którzy kiedyś tworzyli, mają za sobą tyle ludzi. Naprawdę to jest wspaniałe. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. W moim imieniu, mojego zespołu i zespołowi dziękuję, że są. A my dziękujemy w imieniu Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Muzeum. Dziękujemy Państwu. Znaczy tam tak skromnie siedzi pan przewodniczący Rady Miasta, pan Dokłowicz. Dziękujemy. I dziękujemy pani dyrektor WCK-u za to miejsce i za współpracę. Serdecznie, serdecznie z całego serca. Dziękujemy, że mogliśmy się tutaj dzisiaj wszyscy spotkać. Szanowni Państwo, padło wiele razy, że był to pierwszy raz. Pierwszy, ale na pewno nie ostatni. Dziękuję i zapraszam Państwa na poczęstunek. Dziękuję bardzo. Tak, oczywiście wszystkich Państwa zapraszamy.